Hi guys, I hope everyone is doing well. So welcome to lecture number 3 of the chapter Life Process. So let us continue respiration. এতিয়া আমি জানো যে ৰেস্পিৰেশ্যনত দুটা ফেজ আছে। সো প্ৰথমটো হৈছে ব্ৰিথিং অৰ এক্সটাৰ্নেল ৰেস্পিৰেশ্যন আৰু সেকেণ্ডটো হৈছে সেলুলাৰ ৰেস্পিৰেশ্যন। এতিয়া সেলুলাৰ ৰেস্পিৰেশ্যনটোক ইণ্টাৰনেল ৰেস্পিৰেশ্যন বুলিও কোৱা হয়, কাৰণ এই ৰেস্পিৰেশ্যন প্ৰচেছটো আমাৰ চেলছবিলাকৰ ভিতৰত হোৱাৰ কাৰণে ইয়াক ইণ্টাৰনেল ৰেস্পিৰেশ্যন বুলি কয়। Am I clear? Well, now let us see cellular respiration. So as you can see here, this is a cell. Now inside the cell there is an organelle called as mitochondria. So inside the mitochondria, glucose is oxidized. That means glucose is broken down by oxygen to produce energy in the form of ATP. এতিয়া চোৱা চেলৰ ভিতৰত এটা অৰ্গেনেলি আছে আৰু হেতু হৈছে মাইটোকন্ড্ৰিয়া। সো মাইটোকন্ড্ৰিয়াৰ ভিতৰত গ্লুকোজটো ব্ৰেকডাউন কৰে অক্সিজেনে আৰু এনাৰ্জি প্ৰডিউচ কৰে এটিপি ফৰ্মত। সো দিছ এটিপি ইট ইজ দ্য এডিনোচাইন ট্ৰাইফছফেট। আৰু চেলুলাৰ প্ৰচেছবোৰৰ কাৰণে এই এটিপিটো হৈছে এটা এনাৰ্জি কাৰেঞ্চি। ক্লিয়াৰ? এতিয়া চেলুলাৰ ৰেস্পিৰেশ্যন it is a biochemical process. So biochemical means chemical process inside living cells. So basically etu eta biochemical process karon yat living cells puror bhitorot chemical process hoise. Clear? Well, now let us see the steps of cellular respiration. So first ote tumaloke cellular respiration or steps kita sai lua tar pra moi explain kori asu. Inside the cell, glucose, which is a 6-carbon compound, is broken down into pyruvate, which is a 3-carbon compound. This step takes place in the cytoplasm. This process is anaerobic in absence of oxygen. It is called as glycolysis. এতিয়া চোৱা আমি অলৰেডি আমাৰ প্ৰিভিয়াছ লেকচাৰ্ছত নিউট্ৰিশ্যন ইন অৰ্গেনিজমছ ডিছকাছ কৰিছিলোঁ, ৰাইট? চ' নিউট্ৰিশ্যন প্ৰচেছটোত ফুড মেটেৰিয়েলছবোৰ চেলছত ইউজ হয় এনাৰ্জি প্ৰভাইড কৰিবলৈ ফৰ ভেৰিয়াছ লাইফ প্ৰচেছ। এতিয়া বেলেগ বেলেগ অৰ্গেনিজমছে বেলেগ বেলেগ ৱেজত কৰে। চ' কিছুমানে অক্সিজেন ইউজ কৰি গ্লুক'জটো কমপ্লিটলি ব্ৰেকডাউন কৰে কাৰ্বন ডাই অক্সাইড আৰু ৱাটাৰলে, আৰু কিছুমানে বেলেগ পাথৱে ইউজ কৰে অক্সিজেন ইউজ নকৰাকৈ। কিন্তু গোটেইকেইটা কেছতে ফাৰ্ষ্ট ষ্টেপটো হৈছে গ্লুক'জটো ব্ৰেকডাউন কৰা। চ' এই গ্লুক'জটো হৈছে এটা 6-কাৰ্বন মলিকুল। চ' ইয়াক ব্ৰেকডাউন কৰে 3-কাৰ্বন মলিকুলছলে, যোনটোক পাইৰুভেট বুলি কয়। অ'কে, চ' এইটো প্ৰচেছ চাইটোপ্লাজমত হয়, আৰু এই গোটেই প্ৰচেছটো অক্সিজেনৰ এবচেঞ্চত হোৱাৰ কাৰণে এনাৰবিক ৰেস্পিৰেশ্যন বুলি কোৱা হয়। চ' ইট ইজ কল্ড এজ গ্লাইকলাইচিছ। আৰু এই গ্লাইকলাইচিছ প্ৰচেছটো তোমালোকৰ এক্সামিনেশ্যন পইণ্ট অফ ভিউৰ পৰা ইম্পৰ্টেণ্ট কুৱেশ্যনছ আহিব পাৰে। অ'কে, নাও এম আই ক্লিয়াৰ? So in case you have any doubt, you can comment down your doubts. So we are always ready to help you guys. Okay, now the pyruvate it enters the mitochondria. So it a pyruvate to mitochondria entry kore. Here pyruvate is broken down in the presence of oxygen to release energy in the form of ATP. It a pyruvate to mitochondria humai aru oxygenor presence of pyruvate to break down hoy aru energy release kore ATP format. As you can see here into 38 ATP. Okay, our carbon dioxide and water are given out as byproducts. So a process to 3 carbon pyruvate molecule to 3 molecules of carbon dioxide die, and itu byproduct hoise water. And this process takes place in presence of oxygen, so it is called as aerobic respiration. আৰু aerobic processত energy release হোৱাটো anaerobic processতকৈ much greater. However, during heavy exercise, the human muscle cells respire in the lack of oxygen. এতিয়া কি হয়, কেতিয়াবা আমি যেতিয়া হেভি এক্সাৰচাইজ কৰোঁ আমাৰ বডিত তেতিয়া অক্সিজেনটো কমি যায়, কিন্তু তেতিয়াও আমাৰ হিউমেন মাছল চেলছবিলাকে ৰেস্পায়াৰ কৰে। চ' ইন দ্য মাছল চেলছ পাইৰুভেট ইজ ব্ৰকেন ডাউন ইন দ্য লেক অফ অক্সিজেন টু ৰিলিজ এনাৰ্জি। কিন্তু এতিয়া সেই পাইৰুভেটটোৱে আমাৰ মাছল চেলছতে ব্ৰেকডাউন কৰে ইন দ্য লেক অফ অক্সিজেন নোহোৱাকৈ, আৰু এনাৰ্জি ৰিলিজ কৰে ইন দ্য ফৰ্ম অফ 2 ATP. অ'কে, হিয়াৰ লেক্টিক এচিড ইজ ফৰ্মড এজ বাই প্ৰডাক্ট। ইয়াত পাইৰুভেটটো কনভাৰ্ট হয় লেক্টিক এচিডলৈ, যোনটো এটা 3-কাৰ্বন মলিকুল। This lactic acid gets accumulated in the muscle cells. Due to this, muscles
fatigue during exercise. এতিয়া সেই ল্যাকটিক এসিডটো আমাৰ মাসল সেলছত একুমুলেটেড হয় আৰু এটোৰ কাৰণে আমাৰ মাসলস বিলাকে কেতিয়াবা টায়াৰ্ডনেস বা কলেপস ফিল কৰে এক্সাৰসাইজ কৰা টাইমত Okay guys, I hope everyone is clear. Now see here, organisms like yeast respire in the complete absence of oxygen. এতিয়া organisms যেনেকে yeast তাহাঁতি oxygen নোহোৱাকে they respire, okay, in absence of oxygen. So in case of yeast, pyruvate is broken down in the absence of oxygen to release energy. এতিয়া yeastৰ কেছত কি হয় pyruvate to break down হয় oxygen নোহোৱাকে আৰু energy release কৰে in the form of 2 ATP. Okay, so as you can see here, pyruvate which is broken down in the absence of oxygen into 2 ATP. Here ethanol and carbon dioxide are formed as byproducts আৰু ইয়াত দুটা byproducts ওলাই হেতু হৈছে ethanol আৰু carbon dioxide. So this process is called as fermentation আৰু এই processটোকে fermentation বুলি কয়. I hope everyone is clear. So guys, now tell me, what do you mean by respiratory system? So respiratory system বুলিলে কি বুজা? Look at the definition. The process of respiration in human beings occurs in a special system called as respiratory system. So human beings respiration process to eta special system hoy aru he system tuke respiratory system buli koy. Clear? Now see, human respiratory system consists of eta human respiratory system ki ase. Look at a diagram. So our respiratory system to nostrils of start hoy. After that pharynx, then larynx. So this larynx, it is the voice box from where our voice comes. Then trachea. So this trachea, it is also known as the windpipe. Then bronchi. As you can see here, bronchi are the branches of windpipe. And then bronchioles. So these bronchioles are the branches of bronchi. Okay, now look at the nostrils. So nostrils, they are the opening of the nose. Now air passes through the nostrils. Inside the passes, there are fine hair. এতিয়া এয়াৰটো বডিৰ ভিতৰলে আমাৰ নাকৰ পেনিং এৰি যায়, ৰাইট? এতিয়া সেই নাকৰ ভিতৰে যোৱা এয়াৰটোক নাকৰ ভিতৰত থকা ফাইন হেয়াৰবোৰে ফিল্টাৰ কৰে, অ'কে? যিহেতু আমি যোনখিনি এয়াৰ লওঁ তাত বহুত ডাষ্ট পাৰ্টিকলছ থাকিব পাৰে, লগতে জাৰ্মছ, চ' সেইবাবে ফিল্টাৰ কৰাটো ইম্পৰ্টেণ্ট. চ' এয়াৰ গেটছ ফিল্টাৰ্ড বাই দ্য ফাইন হেয়াৰ এণ্ড এয়াৰ বিকামছ মইষ্ট এণ্ড ৱাৰ্ম. So air to filter kore fine hair bure aru he air to moist aru warm hoy. Now see here, inside the nose there are special mucus secreting cells. Etia noser bhitor kisuman special mucus secreting cells ase. So this is the mucus secreting cell. They secrete mucus which traps the dust particles. As you can see here, this is mucus and these are dust particles. So here mucus secreting cells bure mucus secrete কৰে, okay? আৰু mucusৰ ফাংচনটো হৈছে ডাষ্ট পাৰ্টিকলছবোৰক ট্ৰেপ কৰা আৰু ইয়াৰ পৰা এয়াৰটো আমাৰ উইণ্ড পাইপেদি পাৰ হৈ লাংছত সোমায়, okay? So we will study all this in detail. Now let us see the respiratory tract. So respiratory tract includes nostrils, pharynx, larynx. So larynx, which is known as the voice box. Then trachea. Trachea, it is the windpipe. So see here, the trachea has rings of cartilage which ensure that the air passage does not collapse. Ite trachea to jihetu windpipe hoy, so your structure to olop beleg. Now can you see in the diagram? So trachea cartilage ring thake, okay, as you can see here. Jate windpipe to bhangi na jay ba collapse hoi na jay. Am I clear? Okay. Now see, then bronchi. So bronchi are the branches of windpipe. And then bronchioles. So bronchioles are the branches of bronchi. এতিয়া সোয়া লাংছৰ ভিতৰতে পেছেজটো সৰু সৰু টিউবছ টাইপ ডিভাইড কৰা আছে আৰু ফাইনালি টাৰ্মিনেট হয় balloon like structures which are called alveoli. Can you see here? So at the end of the bronchioles, some balloon like sacs are there. They are known as alveoli. And these are our lungs. So these are the respiratory organs. And this is the diaphragm. So see this diaphragm, it is a muscle, eta muscle hoy that helps us to breathe. Amak ukha lobole help kore. So a muscle to amar chest cavity aru abdominor majot thake. Basically a muscle to a chest cavity aru abdomen tok separate kore. Clear?
Now the lungs are located in thoracic cavity. So it lungs to our code located? Yes, it is located in the thoracic cavity, in our chest cavity. So see the diagram here. These are our lungs and this is the thoracic cavity or the chest cavity. So now see, when we breathe in, we lift our ribs and flatten our diaphragm, and as a result, chest cavity becomes larger. Because of this, air is sucked into the lungs and fills the expanded alveoli. So যেতিয়া আমি উশাহ লওঁ, আমি আমাৰ ৰিবছবোৰ তুলি ডাইফ্ৰেগমটো ফ্লেটেন কৰি লওঁ আৰু আমাৰ চেষ্ট কেভিটিটো ইয়াৰ ফলত ডাঙৰ হয় আৰু ইয়াৰ কাৰণে লাংছত এয়াৰটো চাক হয় আৰু এক্সপেণ্ডেড এলভিঅলিবিলাকত ফিল হৈ যায়। Now let us see once again the respiratory tract. So this is the bronchi. Bronchi are the branches of windpipe and these are the bronchioles. These are the branches of bronchi and alveoli as you can see here. So already মই তোমালোকক কৈছোৱে যে লাংছৰ ভিতৰতে পেছেজটো সৰু সৰু টিউবছত ডিভাইড কৰা আছে আৰু ফাইনেলি টাৰ্মিনেট হয় এনেকুৱা বেলুন লাইক ষ্ট্ৰাকচাৰ্ছৰ নিচিনা আৰু এইবিলাককে কয় এলভিঅলি। So now let us see the alveoli. The thin walls of the alveoli are closely surrounded by a network of capillaries. এতিয়া alveoli surfaceত গেছৰ এক্সচেঞ্জ হয় আৰু এই alveoli ৱালত blood vesselsৰ এটা ডাঙৰ network থাকে, as you can see in the diagram. Now let us see how exchange of gases takes place. So এতিয়া চাও কেনেকে এই গেছবিলাক এক্সচেঞ্জ হয়। During breathing, oxygen enters the lungs and then into alveoli. So আমি যেতিয়া উশাহ লওঁ, অক্সিজেনটো প্ৰথমতে আমাৰ লাংছত সোমায় আৰু তাৰপিছত alveoli, as you can see here. The alveoli are surrounded by blood capillaries which contain blood. এতিয়া alveoliবিলাক কিহেৰে surrounded হৈ থাকে? এই alveoliবিলাক এই blood capillaries-বিলাকে surround হৈ থাকে আৰু blood capillaries-ত কি থাকে? Blood থাকে। Now see the hemoglobin present in the RBCs of the blood, it absorbs oxygen from the thin walls of the capillaries. এতিয়া হিউমেন বিংছৰ ক্ষেত্ৰত হিমোগ্লোবিনটো অক্সিজেনৰ প্ৰতি এফিনিটিটো বেছি আৰু হিমোগ্লোবিনটো আৰবিচিত থাকে। অ'কে, চ' আৰবিচি মানে হৈছে ৰেড ব্লাড কৰ্পাস্কেলছ আৰু অক্সিজেনটো এবজৰ্ভ কৰে সেই কেপিলাৰিজৰ থিন ৱালছৰ পৰা। ক্লিয়াৰ? এজ ইউ কেন চি হিয়াৰ দিছ ইজ দ্য আৰবিচি। এইটো হৈছে আৰবিচি আৰু আৰবিচিত কি থাকে? হিমোগ্লোবিন প্ৰেজেণ্ট থাকে। চ' সেই হিমোগ্লোবিনটোৱে অক্সিজেনটোক এবজৰ্ভ কৰে এই কেপিলাৰিজবিলাকৰ পৰা। নাও দিছ অক্সিজেন ইজ কেৰিড টু অল দ্য টিচিউজ অফ দ্য বডি। এতিয়া এইটো অক্সিজেন আমাৰ গোটেই বডি টিচুলে কেৰি কৰি লৈ যায়। At the same time, carbon dioxide from the tissues is taken up by hemoglobin and is released into the alveoli by diffusion. আৰু সেই একেটা টাইমতে কাৰ্বন ডাই অক্সাইডটো আমাৰ টিচুৰ পৰা হিমোগ্লোবিনে ৰিলিজ কৰি এলভিঅলিলৈ লৈ যায় এণ্ড বাই দ্য প্ৰচেছ কল ডিফিউজন। চ' ডিফিউজন মানে কি আমি অলৰেডি জানো যে এতিয়া movement from higher concentration to lower concentration. So see here, this carbon dioxide goes out of the body when we breathe out air. এতিয়া এই কাৰ্বন ডাই অক্সাইডটো আমাৰ বডিৰ পৰা কেতিয়া ওলাই যায়? চ' যেতিয়া আমি এয়াৰটো এক্সেল কৰোঁ মানে বাহিৰলৈ উলিয়াই দিওঁ তেতিয়া সেই কাৰ্বন ডাই অক্সাইডটো ওলায়। I hope everybody is clear. Now hemoglobin helps in exchange of gases between the alveoli and the surrounding tissues. So hemoglobin is also called as respiratory pigment. তোমালোকক হয়তো 1 মাৰ্কছৰ কুৱেশ্যন আহিব পাৰে যে respiratory pigment কোনটো? Yes, it is the hemoglobin. আৰু হিমোগ্লোবিনৰ ফাংচনটো হৈছে কি? ই গেছটোক এক্সচেঞ্জ কৰাত হেল্প কৰে between alveoli and the surrounding tissues. I hope everyone is clear. Now see here the third point. During the breathing cycle, when air is taken in and let out, the lungs always contain a residual volume of air so that there is sufficient time for oxygen to be absorbed and carbon dioxide to be released. So আমাৰ ব্ৰিথিং চাইকেলত যেতিয়া এয়াৰ লোৱা হয় তেতিয়া আমাৰ লাংছত সদায় এটা ৰেচিডুৱেল ভলিউম অফ এয়াৰ থাকে। গতিকে সেই অক্সিজেনটো এবজৰ্ভ হ'বলৈ আৰু কাৰ্বন ডাই অক্সাইডটো ৰিলিজ হ'বলৈ সময় থাকে। ক্লিয়াৰ এভৰিবডি? নাও লেট আছ সি এক্সচেঞ্জ অফ গেছেছ ইন প্লেণ্টছ। Plants do not have respiratory organs. Plantsৰ respiratory organs আছে জানো? Definitely নাই। Plants are stationary. So plantsবিলাক একেটা জেগাতে থাকে। They are fixed at one place. They are not mobile. So their energy requirement is less.
যিহেতু এতিয়া প্লেণ্টছবিলাক একেটা জেগাতে থাকে সেইবাবে তাহাঁতৰ এনাৰ্জি ৰিকুৱাৰমেণ্টটো লেছ চ' দ্য প্ৰচেছ অফ ৰেছপিৰেশ্যন ইজ শ্ল'ৱাৰ এজ কম্পেয়াৰ্ড টু এনিমেলছ চ' প্লেণ্টছৰ ক্ষেত্ৰত ৰেছপিৰেশ্যন প্ৰচেছটো শ্ল' হয় এজ কম্পেয়াৰ্ড টু এনিমেলছ চ' দেয়াৰ ইজ ভেৰি লিটল ট্ৰেন্সপৰ্ট অফ গেছেছ আৰু সেইকাৰণে খুব কমকৈহে গেছবিলাক ট্ৰেন্সপৰ্ট হয় অ'কে চ' দিছ গেছেছ আৰ এক্সচেঞ্জড বাই দ্য প্ৰচেছ অফ ডিফিউজন এতিয়া সেই গেছবিলাক কেনেকৈ এক্সচেঞ্জ হয় কোনটো প্ৰচেছেদি এক্সচেঞ্জ হয় চ' সেই গেছবিলাক ডিফিউজন প্ৰচেছেদি এক্সচেঞ্জ হয় চ' ডিফিউজন মিনছ মুভমেণ্ট ফ্ৰম হায়াৰ কনচেনট্ৰেশ্যন টু লোৱাৰ কনচেনট্ৰেশ্যন এতিয়া ডে টাইমত কি হয় চোৱা ডিউৰিং ডে টাইম ইন দ্য প্ৰেজেঞ্চ অফ ছানলাইট ডিউ টু অপেন ষ্টমেটা ৰেছপিৰেশ্যন এণ্ড ফটোচিনথেচিছ ইজ চাইমালটেনিয়াছ আমি জানো যে ষ্টমেটাত কিছুমান এনেকুৱা টাইনি অপেনিংছ থাকে লিপ ছাৰ্ফেচত ৰাইট চ' সেই ষ্টমেটাৰ ৰোলটো কি য়েছ ইট হেল্পছ ইন দ্য এক্সচেঞ্জ অফ গেছেছ এণ্ড ফটোচিনথেচিছ চ' সেইকাৰণে ৰেছপিৰেশ্যন আৰু ফটোচিনথেচিছটো ডে টাইমত চাইমালটেনিয়াছ একেলগে হয় চ' ডিউৰিং ফটোচিনথেচিছ অক্সিজেন ইজ ৰিলিজড এতিয়া ফটোচিনথেচিছ প্ৰচেছটোত আমি জানো যে অক্সিজেন ৰিলিজড হয় এতিয়া সেই অক্সিজেনটো কেনেকৈ ইউটিলাইজ কৰে য়েছ অক্সিজেন ইজ ইউটিলাইজ ফৰ ৰেছপিৰেশ্যন এতিয়া ৰেছপিৰেশ্যনটোত কি ওলায় য়েছ কাৰ্বন ডাই অক্সাইড ইজ গিভেন আউট এতিয়া আমি জানো যে কাৰ্বন ডাই অক্সাইডটো ফটোচিনথেচিছ প্ৰচেছটোত দৰকাৰ হয় কিন্তু এতিয়া ৰাতি কি হয় চ' চি ডিউৰিং নাইট টাইম দেয়াৰ ইজ ন' ফটোচিনথেচিছ ৰাইট ডেট মিনছ দেয়াৰ ইজ ন' ৰিলিজ অফ অক্সিজেন বাট ডিউৰিং ৰেছপিৰেশ্যন মোৰ কাৰ্বন ডাই অক্সাইড ইজ এলিমিনেটেড কিন্তু ৰেছপিৰেশ্যনত ৰাতি কাৰ্বন ডাই অক্সাইডটো বেছি এলিমিনেট হয় Clear everybody? Okay. So guys, this is the last topic for today's lecture. Let us see transportation. We saw that food taken in through the mouth broken down into simple substances. So আমি যোনটো food খাওঁ সেই foodখিনি simple substance হলে break down হয় and then absorbed in blood. So সেই simple substancesখিনি bloodত absorb হয়. After that, blood carries them to all the cells of the body. এতিয়া ব্লাডে সেই গোটেই এবজৰ্ব হোৱা ফুডখিনি আমাৰ গোটেই বডি চেলছলৈ কেৰি কৰি লৈ যায় চ' চিমিলাৰলি চি হিয়াৰ অক্সিজেন ডেট এণ্টাৰ্ছ দ্য লাংছ ইজ কেৰিড টু দ্য চেলছ বাই ব্লাড যেতিয়া অক্সিজেনটো আমাৰ লাংছত সোমায় তেতিয়া সেই অক্সিজেনটোক আমাৰ বডি চেলছলৈ কোনে লৈ যায় য়েছ অফক'ৰ্ছ বাই ব্লাড চ' বেচিকেলি ব্লাড ইট এক্টছ এজ এ কেৰিয়াৰ আই হোপ এভৰি ওৱান ইজ ক্লিয়াৰ নাও চ' উই কেন চে ডেট A substance synthesized or absorbed in one part of the body moves to other parts of the body. So আমি এতিয়া ক'ব পাৰোঁ যে এটা বস্তু যেতিয়া or substance যেতিয়া synthesized আৰু absorbed হয় আমাৰ body partত তেতিয়া সেইটো বেলেগ এটা body partলৈ movement হয় okay it moves to other parts of the body so this process is known as transportation আৰু এইটো processকে transportation বুলি কয় এটা ডেফিনেটলি আমি ট্ৰান্সপৰ্টেশ্যন বুলি ক'লে কি বুজো ইন চিম্পল লেংগুৱেজ যে এটাৰ প্লেছৰ পৰা আনটো প্লেছলৈ যোৱা ৰাইট নাও লেট আছ সি হিয়াৰ দিছ ট্ৰান্সপৰ্ট ইন হিউমেন বিংছ ইজ কল্ড এজ চাৰ্কুলেশ্যন কিন্তু এতিয়া বেলেগ বেলেগ ধৰণৰ ট্ৰান্সপৰ্টেশ্যন আছে চ' হিউমেন বিংছত এই ট্ৰান্সপৰ্টটোক চাৰ্কুলেশ্যন বুলি কোৱা হয় দ্য প্ৰচেছ অফ চাৰ্কুলেশ্যন ৰিকুৱায়াৰ ছাম মিডিয়াম এতিয়া এই চাৰ্কুলেশ্যন প্ৰচেছটোত এটা মিডিয়াম দৰকাৰ হৈছে চ' হিউমেন বিংছ in human beings there are two such medium so human beings ot etia duta medium ase let us see here so one type of circulation is blood circulation and another one is lymph circulation so blood is a fluid connective tissue etu eta important line most probably tumalike class 9 ot pohisila je fluid it is a fluid blood it is a fluid connective tissue well now let us see A pumping organ is needed to push the blood around the body along with a network of tubes to reach all the tissues. এতিয়া ব্লাডটো আমাৰ গোটেই বডিত পুছ কৰিবৰ কাৰণে এটা পাম্পিং অৰ্গেন দৰকাৰ হৈছে আৰু গোটেই টিস্যুছবিলাকলৈ সেই ব্লাডটো যাবলৈ কিছুমান টিউবৰ নিচিনা নেটৱৰ্ক অ'কে এ চিষ্টেম টু ৰিপেয়াৰ দ্য ডেমেজ ফ্ৰম টাইম টু টাইম ইফ ইট ইজ ডেমেজড আৰু এনেকুৱা এটা চিষ্টেম দৰকাৰ হৈছে যেতিয়া আমাৰ বডিত কিবা এটা ডেমেজ হয় চ' টাইম টু টাইম ৰিপেয়াৰ কৰিব পৰাকৈ সেই চিষ্টেম এটা নেচেচেৰী So guys, we are done for this lecture number 3 and we will continue this lecture in our coming lecture number 4. Thank you.